ʻIa ora na, Hiti FM teie. Nehenehe ānei e faʻaʻite mai tō ʻoe iʻoa? ʻO Tauira Maire tōʻu iʻoa. Maire, teie mahana tē haʻapiʻihia nei ʻoutou, ʻaore rā faʻahaʻamanaʻo faʻahou paha, te parau nō te faʻatereraʻa, te tahi haʻamāuʻaraʻa, te oraraʻa. Teie mahana, nā ʻō noa ʻoe te mau parau i vauvauhia aʻera. Te mau mea hoʻi e ravehia nei hoʻi tātou pauroa te mahana, e. Nā ʻō noa rā ʻoe, e mea nō terā nā he parau, haʻapaʻariraʻa. Te reira noa, mea au roa, nā ʻō hoʻi ʻoe e roaʻa riʻi ʻāpeʻe ia ʻite, faʻahaere faʻahou te mea tō ʻoe ʻite i mua. Nō reira hoʻi ia e mea faufaʻa roa teie haʻapiʻiraʻa teie mahana. Noa atu ā ia, eʻita te faufaʻa mea rahi roa i roto i te oraraʻa, ʻia ʻite rā ʻoe nā hea te faʻanaho ana. ʻAita e nehenehe e parau ē, ʻaita te mea rahi roa, nā ʻō hoʻi ʻoe tē vai ra, nā ʻō hoʻi ʻoe tē vai ra. Te mau mea atoʻa tē vai ra. Tei iā ʻoe noa e te mea, te faʻaʻohiparaʻa, e? Nā ʻō noa ʻoe, nā ʻō noa ʻoe ʻia manuia maitaʻi, tei iā ʻoe noa e, tē vai ra te mea, te mau mauhaʻa atoʻa, tei iā ʻoe noa, e? ʻAita e nehenehe ʻaita, tē vai ra. Maire, tē piri atu ra ʻoutou te hopeʻaraʻa nō tā ʻoutou mau, nō te haʻapiʻiraʻa, e aha te tahi vāhi faufaʻa roa tā ʻoe e tāpeʻa mai? ʻOia, nā ʻō hoʻi ʻoe, haʻatātā roa te hopeʻa, ʻaore rā hepohepo riʻi, parce que te fiu, mea au roa te haʻapiʻiraʻa, manaʻo riʻi vau ē, si tē vai faʻahou ra ia, e? ʻIa mea au roa, nehenehe ʻāpeʻe e faʻaō faʻahou mai roto, e? Nā ʻō noa hoʻi ʻoe te ʻite, e te pau. E roaʻa noa te ʻāpī pauroa te mahana, tei iā ʻoe noa te ʻāpoʻoraʻa, e faʻaʻohiparaʻa, e faʻafaufaʻa. Nehenehe e tiʻaturi ananahi hoʻi ʻoe, haʻapaʻo atu tātou mau matahiapo, ʻua pāpū roa ia te faʻaʻohipa te mau mea tā ʻoe i ora. E, mea, ʻoia hoʻi, nā ʻō hoʻi ʻoe, te haʻapāpū te rave, tē vai ra hoʻi mau mauhaʻa e, ʻaita atoʻa pāpū mai te mea CPS mā, e? ʻAita atoʻa i roaʻa pauroa, parce que terā mahana i mea ia mātou nō te CPS, mea poto roa paʻi, e? Nā ʻō noa hoʻi ʻoe, e 3 hora, ʻeia. ʻAita atoʻa i roaʻa pauroa, e? Voilà, mea te ʻite ra i roaʻa mai, e faʻaʻohipa hoʻi i niʻa iho paʻi matahiapo, e mea atoʻa e haʻapūai hoʻi te haʻapaʻo tā tātou paʻi matahiapo. Nō reira ʻoe e manaʻo faʻahou e faʻaō faʻahou iā ʻoe, mai te peu e tupu noa atu te haʻapiʻiraʻa mai te tū. ʻOia, nō te mea mai tāʻu hoʻi e parau ra ē, te ʻite, e te pau. E mea au atoʻa, nā ʻō hoʻi ʻoe, rahi anaʻe tō ʻoe ʻite, e rahi tō ʻoe ʻoaʻoa. E ʻoaʻoa tō ʻoe māfatu, e ʻoaʻoa atoʻa te taʻata tā ʻoe e haʻapaʻo ra, faʻarahi te here i tā tātou mau matahiapo. E aha te mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe, Maire? Voilà, te tahi noa e manaʻo, nā ʻō hoʻi ʻoe, si te faʻaʻohiparaʻa tā te mairie i hōroʻa mai paʻi nō mātou e, nō te hōroʻa mai tō ʻite, e nā ʻō hoʻi ʻoe māuruuru maitaʻi, ʻia, ʻaita parau, ʻaita e nehenehe parau. Te maitaʻi, tē vai ra. E haʻapūai ā tātou te here tā tātou mau matahiapo. ʻAita, te reira hoʻi. Māuruuru.